Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. Motho motle dumela hle. Ena ke nako ya hao ya hore jwale re tsamaye mmoho o dule le nna ke dule le wena. Ke rata ho kopa sale o seng. Ke o kope ntho e le nngwe fela ye o lokelang ho etsa hona jwale ke re phutholowe o batlele pelo ena ya hao kgotso batlele pelo ya hao phomolo phengwe ke elellwang hona jwale lapeng la hao ke o se buisane ha le buisane hona le a ngadileng hona le a halefileng hona le a sa batleng ho utlwa letho ka nako e le ntse le etsa ntho tse jwalo ka nako e ho le thata hakana banna ho le thata hakana ebe le ntse le na le nako ya hore ba le buisane le a lwana le a hohlana ha hona phomolo ha hona ntho e bohloko jwalo ka o senya nako ha hona ntho e bohloko jwalo ka o itshenyetsa nako wena ka bowena ha hona ntho e bohloko jwalo ka ho ba nthong e sa o sebeletseng e sa o tsweleng molemo o dule nthong e sa o sebeletseng e sa o tsweleng molemo ho bohloko haholo hobane dilemo tsona ha di eme di a tsamaya kenye shweleng re buile taba ya bohlokwa haholo hore Afrika Borwa ya bua mekgatlo le mekga e ya bua empa ntwa ena e swabisang kgatlanong le basadi ntse e tswela pele a e emisi tswela pele mapolesa ntse a bitswa ka mona a bitswa ka mane ha e emisi ntwa ena tswela pele hore na re tla etsa jwang ho thiba bothata bona re tla etsa jwang ho thiba ntwa ena tshwana e tswa boitshwarong man momamedi ntho e nngwe le e nngwe hle bathong e tswa boitshwarong ha boitshwaro ba hao bo hlephile o tla etsa ntho tse hlephileng ha boitshwaro ba hao bo nyonyeha o tla etsa ntho tse nyonyehang ha boitshwaro ba hao bo nkga o tla etsa ntho tse nkgang ha boitshwaro ba hao bo nepaetse o tla etsa ntho tse nepaetseng ha boitshwaro ba hao bo bodile re tla bona diboko boitshwarong boo ba hao hobane bo bodile tabena ya hore ebe re tlalla ka hore mona e nakong re qetelle re lla ka mmuso re qetelle re la boitshwaro ke ba hao a se ba mmuso o itshwere jwang wena ha ona mo mmuso itseng o ratane le ngwana wa motho ha ona mo mmuso itseng o nyale ngwana wa motho mmuso wa ka wa ditherisano tsa lenyalo kapa tsa o fereya o ne o le siyo mmuso moo ha o hlephile boitshwarong
o bodile boitshwarong o tla etsa ntho tse bodileng. Ka etsa ntho tse bodileng. Motho e motle re a bua hle. Ho ya rapelwa o tshwarwa le dithapelo. Ntho e tswa boitshwarong ba motho hle, bothong ba motho. Ha Modimo o file bana, a o hlononofaditse ka ngwana, ebe o tla kakata ngwana o motle ka moo motla. Ke boitshwaro ba hao, ke ko wena, ke boitshwaro ba hao. Ha ona mo ileng la kena kopanong le mmuso gore o etse ngwana. Ha ona mo ileng wa kena kopanong teng le kantoro ya mmuso gore o ye betheng. Ha ona mo ileng la tekena teng le mmuso gore o bapalle betheng, gore lo ikwalla ka kamereng, le ikwalle le babedi ka kamereng. Ha ona mo, ha ona lefapha la kamore mmusong, ha ona lefapha la dilakane mmusong, ha ona lefapha la dikobo mmusong, ha ona lefapha la robala mona mmusong. Ke nka mabenkele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Motle dumela o sengona. Lenanong lena le matla holo la makgulong a matala. Bothata bo boholo bo ke bo bonang boitshwaro man. Go tloha mona motho wa tletlebe a itlatlarietse, a lle ka ntho e leng hole le yena. Ha o hloleha o itlhokomela wena ka bo wena, o bolla ka motho e mong. Mma o le ntatao ba o hodisitse man. O moholo hona jwale. Mehleng ya kgale ne ba rona le pasa le special. O hloleha o itlhokomela wena ka bo wena. O bo tlolla ka mmao kapa o lle ka ntatao kapa o lle ka lefatshe le. Ha lo kolote lefatshe le. Me le ke la hlola lo kolota. Ho le nteng lefatshe lena le tlo o kwinya o ya lebitleng. Ha lena taba lefatshe ro tletleba hakae. Ha lena taba le wena lefatshe ro lla ka mang. Ha lena taba lefatshe hore o ngola mangolo a makae o lla ka mang. Lona qetellong ke lona le tla qetela le tla o kwinya. Metsotsong e 28 ka morao hora ya borobong. Ntho e ho wena. Ho wena, bophelong mona ho wena. Ho wena. Hona jwale o tinana le bana beno mono, o tinana le mmao, o tinana le ntatao, o tinana le metswalle ya hao. Fetilwe fela ntho e tenang ka baka la boitshwaro ba hao. Fetilwe ntho e tenang ka baka la boitshwaro ba hao. Ha ona le motho ya o kgethetse metswalle, wena ka bo wena o ikgethetse metswalle. O ikgethetse metswalle. Ha ona motho ya o suntseng nyaope ka dinkong, wena ka bo wena o kene nyaopeng moo. Ke batle motho a tlolla ka ngwana motho a re ke ka baka la ngwanenwa
ka jeno ke atawa ka jona ya ska bua ntho e shweleng man ha ntho sa batlo yetsa o batlo yetsa ha ntho e sa tsamaelane le wena ha e tsamaelane le wena ha e sa tsamaelane le wena ha e tsamaelane le wena ho fedile ha e tsamaelane le wena ntho ena o e batle wena wa yema bophelong ba hore nna ntho ena ke e batle mashome mararo metsotso ka morao hora ya borobonga ha ntho sa batle o etsa o batle o etsa o kontumelle hape o sengona ke fete lelapeng la bomoshemane ya ileng a bolawa ka sehloho haufi le mmolo wa Maponya ke bone hona jwale hore batswadi ba hae bile ba kopa ho thuswa hore ba boloke masapo a bona bana ba rona ba bona ntho tse bohloko motho motle ho shwellwa ke ngwana ka tsela e jwalo wotla pelo hore ngwana wa a hlokahale ha bohloko jwalo ha ona motho ya batlang ho bona motho e mong shwa bohloko jwalo wa swabisa ha ke tsebe ho etsahetseng ka rona moruti le yena ka mona ka bo Kimberley re utlwile o tlile wa hae a motla ka bete pela ngwana yo a le modile 15 fihlela nehela moya moruti Maine mofokeng wa ka e motle ha ke tsebe Mramaine hore na dibuka e reng ka motho korale jwalo kore jwalo ka ke le tsena ke le thuso mntang ke tla ikhathela hore na ke batla ho phela bophelo bo jwang ke tla ikhathela hore na ke batla metswalle jwang ha ke batla ho tsamaya le Maine ke tla tsamaya le Maine ha ke sa batla ho tsamaya le Maine ha ke batla ho tsamaya le Maine ha ke sa batla ho bua le Maine ha ke batla ho bua le Maine Maine a sa batla ho bua le nna ha batla ho bua le nna motho wena hey man hey ngwana ha nka qeto ya ho titeka mmae a nke qeto fela ho shapa mmae a lelekise mmae a wotle mmae a nke qeto ya hore a shape ntata ya mmolae a ba mo pate ka mora disofa na ntho o etswa ke mo a tswalletsweng teng e etswa keng ha a tswalletswe sepetlele e etswa ke sepetlele na ntho o etswa ke clinic motho ya kgetha man wa ikgethela man ha batla ba free sport o tla ba free sport man wena ka buena wa khetha ha ke re tloileng o blame man re bona maemo a jwang kharu Afrika bora motho a le ka koloing a khanna a tauwe ke mmuso re nga khanna a tauwe ha re ka koloi mmuso ra reke koloi ke ena ithekelang koloi a khanne koloi ya wa tauwe
no ha ona ntho re tla ilukisa tšhaba se setso ha re ka nna ra dulelana le taba ya go blame ha ona ntho re tla ilukisa ha re keke ra itšheba rona ra itekola ha re keke ra itšheba rona ra itekola o utswa mosebetsing ha o utswa mosebetsing ba o leleka o ya blame le teng ke ma itseng utswe ha ona motho a itseng utswe ha ona motho a itseng utswe mosebetsing ke mang a ileng a re utswe a ke re yena itseng wena utswe ka bomjwetse gore no nkeke ka utswa ha ke newe di-headphone tsena tseo ke lokelang go sebetsa ka tsona e be e le gore ke a di utswa ba nteleka kwane lekgotleng la kgatso la Afrika Borwa ka baka la bošodi ba utswa di-headphone tsena tseo ke sebetsang ka tsona ke mang a itseng ke utswe di-headphone tse ha ona motho a itseng ke utswe di-headphone ke a di utswa nna ke batla ho etsa ntho ke ba ha ke utswa microphone ona o ke sebetsang ka ona ko nke ke utswe ke ma itse ke utswe microphone ke tlameha gore ke blame motho gore ke utswitse microphone gobaneng o tla tlameya go lla ka mothemong dikerekeng ho a lwanuwa o fumana ho lwanuwa dikerekeng moruti a lwantshwa ho roha kwa moruti ho sna ya mo hlomphang ya kore o fumane ntho di kopane fela ha o le jwalo kerekeng ya lona le dula le lwana o tla blame mang mo le reng ke ha modimo empa le ya lwana mo le reng ke ntlo ya modimo empa le be le lwana mono le lwana ntwa yena ya khumamela le lwana mo reng ke ha modimo le be le lwana le sa utlwane hona le a senga bila sa itsamae le kerekeno ha sana taba le yona ha e batle lo e batla ho bane le ya lwana le re ke ha modimo empa le ya lwana ke tloa mabenkeleng hona jwa kore ntate maine ke a go lata hona jwa ke go lata hona jwa le maine kore o ko bule bebele o rena o ko phetle bebele a ko phetle bebele monna maine a ko phetle bebele ngwana chief man a ko phetle bebele rena e reng ka ntho ena gore rona dintho di re tla lla ka nyewe ntho re tla lla ka nyewe ntho re lla ka re lla man utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele motho motle ngwana ona jwalo o 18 years o etsa 17 years o etsa grade 9 o etsa grade 10 o na le ngwana o sa ntse ngwana o grade 10 o sana le ngwana o grade 10 o na le ngwana ebile ha mong ba babedi kapa ba bararo o grade 11 o sa ntse ngwana morao ke sekolo se itseng a kene ka kamereng ke sekolo se itseng a tsole a hlobole trunk ke sekolo se itseng a lokolle zipi ke sekolo se itseng a ntshe borikgwe ke sekolo na se itseng a role le dieta tsa hae ke sekolo se itseng a hlobole o sa qadile hona jwalo qadile o sa ntse bana jwalo ka bua sa ntse bana o sa qadile ka sekoloto a so sebetse lo sebetsa o sa qadile ka sekoloto bophelo ba hae kaofela ha so entse ngwana o etsa grade 10 hona jwale buti o etsa grade 11 hona jwale o qadile ka o tolesile o so qadile ka sekoloto se phelang se jang ngwana eno ha je le bekere fela la tlhapi buti a bona na ngwana o ja bekere la tlhapi wa bapala wena ngwana o tla o kenya mona go
sa mentse ngwana o etsa grade 10 sa mentse o kena lapeng lena ba fihla ngwana wa moshemane o kena mona o kore bana ba rona ngwana ikgethele bophelo bo ileng ba hae a ikgethele bophelo bo ileng ba hae robala robi a ikgethele bophelo bo ileng ba hae go tloa mo a tlo blame hape ka mora le motse hlano tse supileng mohlang a tswang sekolong mo a qetang a ilo sebetsa fumana gore mathata ke yana mo shebile a tlolla hape ka batho ha le ka lakane tsena ntse itheta tsona ha le ka bethe ha le ka pozi e wana le ho yona ba kwallane ka pozi eo ha le ka yona ka nako eo ne man ha ke re shebe rona bothata bo kae bothata bo kae ngwana ha o roa ka le ngwana wa o roa ka tlung bothata ke ba mang ka ikgethela yena ngwana wa ikgethela ho tella a ikgethela ho hlapaola ha batla ho hola ka tsela e sa hlompheng ke kgetho ya hae mana se ka lla ka batho o ya utswetsa mo fridge ya o ya utswa ha o le siyo o ya utswa o ntsha ditshepe fridging o e roba ka morao ka mona o tsha difestere o utswa ntlwana ya hao khore o tlo sa tsebe o utswa mabona ke kgetho ya o ikgethetse ngwaneng ha sa batlo etsa ntho wa tswa ha ke batle ho etsa ntho ha ke batle nke ka etsa ntho tshwantse batho le bana ba rona ba ipolela gore ntho ena nke ka etsa ga ke e batle ha o le motho a moholo o etsa mehlolo baneng o nwele o lo etsa dintho tse swabisang o etsa ke kgetho ya hao ha o lo iketsa clever mona pela batho lo iketsa clever bathong ke kgetho ya hao ha o nka leeto o tsamaya o ya hae e le nako ya Christmas o tloa mona Gauteng o tauwe o kena ka taxi ke kgetho ya hao man wa ikgethela tla tsamaya mona ke tauwe ke tshwere bana ba ka ke ba tshwere tsena ka di-paper bag tsa di-plastiki ke tsamaya le bona ke tauwe bana ba bona botawa ba ka mosadi o tlapa monna hao o botlolla ka eng o ya motlapa ke o wa motlapa wa moshapa monneno monna o phela ka thupa man o phidisa ngwane wa motho ka thupa man wa moshapa wa motlapa o ntsha seta o mkokoto mo jotsa o rakwa le molomo o re thola ntho towe o no leng wena ke boitshwaro ba hao ha o le monna o bua jwalo le mosadi ya e wena ngwana ntša eng go fumane o sena letho eng ntho tseno ka o fela wa moshapa ka wa moraha ka o mo etsetsa mehlolo o etsa ntho tseo ke kgetho ya boitshwaro ba hao ke boitshwaro ba hao bo o ntso re nna ke batlo o tlwaelwa ke mosadi tjena ke kgetho ya hao man se ka tlalla ka batho mona trata tsa rona o senyeile hona jwale mang o etsa ntho e ratang ka nako a e ratang ma ke rona re batla o etsa ntho e re ratang ka nako e re ratang re batla o etsa ntho e re ratang ka nako e re ratang hao nana mebileng ya rona ho shwe batho ba 77 ka beki ka dikotsi tse mpe akalo tsa mebileng batho ba shwa fela mehlaena ho ya bua mona ke marata ho ya bua mona ho tshwarwa di-conference tsa dikotsi tsa mebileng ho tshwarwa batho ntse ba shwa bona kotsi ya ne etsaetseng re Natala jwang bona kotsi e etsaetseng mane Limpopo
mo hlokaetseng le batshwaruwa. Hlompha. How ka thona jwale re tsamaye ka 40 kilometers per hour o tla di utlwa dillo o tla lluwa hohle mona hore ke eng o tsamauwa 40 kilometers how to 80 kilometers re alla how to 100 kilometers re alla how to 120 re alla how to mang re alla la o ka to 400 kilometers per hour nsgani wo ke man la ba ka re tsamaye ka 400 kilometers per hour ntse re tlolla gobaneng re tlameya go tsamaya ka speed se sekalo gobaneng re tlameya go etsa tjena gobaneng re tla la o ka re tsamaye ka 1000 and million and 1000 million and million tshaba kena tshaba supa tshaba million speed per hour ntse re tlolla o ya tsamaya o itatela motho kwana o kopana le motho spotong o ratana le yena a o etsetse mehlolo a o trape motho a o game a o motho o tse spotong mo le kopaneng teng spotong o mo fumane mono o shibine mono o tlolla o tloa mona o tlo etsa marata sotheileng mona ka ntho ntse o itseba gore ntho ena ke itatetse yona ena ketane ena ke nna a tlileng le yona hae mona ke niptang ena ke tlile le yona mona ke nna a tlileng le ketaneng ha o to khotsa walla eno mosadi eno ha tjha ke tsebe re kopane spotong mane ha o to khotsa a o betsa ka tlapa o kwala moloma o betsa le rama e ba le kwenya ya motho mo walla maine ke tla ho wena a ko bule bebele mfokeng ke nka mabenkele a ke khutla fela mabenkele mona ke tla ho wena hle ngwana chief loka Lesedi FM ke molelo o tella mmao o tella ntatao o ya sebetsa ka jeno batswadi bona ba o baneng ba sotla ba o isitse sekolong ka jeno a ona taba le bona o phela ha monate o phela luxury wena o ja monate o phela luxury wena batswadi ba o ba sile man mo ba sileng teng na kong ha bana le dijo hona jwale ha bana eng kapa eng hona jwale wena o phela monate wa lalaza ho tloa mono o tlolla ka eng o bolla ka eng batswadi ba o ba ile sekolo ba o isitse sekolong ba ne ba hloka dikepsele ba sena next wa etawa tšheletena wa enwa batswadi ba o isitse sekolong ha o sebetsa ntho ya pelo e nahanang ke le botlolo la jwala ntho ya pelo e nahanang ko tawa batswadi ba o ke bane mane ntata molao ke yane man bekeng e fitileng ena o no hloleha le o pata rakgadi ya o no hloleha le o pata ma ho tloa mono bontse o tlolla ka ntho e tsebang hantle straight 99 wa e tseba 99 motho nako e fitlhela re bona gore rona ka borona re etsa eng e fitlhile nako re bone rona ka borona re etsa eng go thiba ntho e ka rona ka borona ne ho sane bana tshwantse ba sekolong hona le batlo tshaba ho ya sekolong bana hona le clever e mosukudisang sekolong clever ha mamele mmae ha mamele ha sa mamele mmae ha sa mamele ntatae o tla mamela teacher ka eng o tla mamela teacher ka eng e le moshimane wa clever a tseba haholo o tla mamela le mme misi ka eng bothata ba rona bo re na le mbona bothata ha re batle ho dumela man hore ntho e etswa ke motho e tswa mothong ha re batle ho dumela man ha re batle ho dumela hona jwale ha o nka ke nka ntho di studio tsena ke nka ntho tse ke tsamaya ka tsona ke re ha ke a tlameha ke a tseba hore ha ke a tlameha hore ke nke microphone ona ke tswe ke tsamaya ka ona I know very well I must not do that
Makni I didn't do ni. Ke a tseba ha ke a tlameha. Mosebetsing ba o jwetsa le hore o ska bapala ka koloi ya mosebetsi, ba o bolella mosebetsing o ska bapala ka koloi ya mosebetsi. Fumana motho a moholo a enka koloi a sa tlameha ho enka ya mosebetsi a enke. A sa tlameha hona jwale o ya bona mona bo di mona bo maranram mona ho mathading hona tje. No man. No man, motho a itshwere ka maitshwereng ka teng, ha itshwere ka maitshwereng ka teng, a ska blame eng kapa eng man, a blame boitshwaro ba hae, a lle ka boitshwaro ba hae. Ha o etswa tjena mang o ya bua o etsa tjena, ha o thwe a tilwa mang o ya bua, mang ha o thwe bona batho mebileng ba shwa jwa, bona dithunya tse leng teng ka Afrika Borwa mona hore batho ba thunyana jwa, bona ka mo banna ba ka jeno basadi ba Afrika Borwa mona ba tshaba banna mona, ba tshaba ba re tshaba. Bana ba hloleha ho bapala ha monate, bana ba hloleha ho etsa mang le o yena o ya tshela moediano wa o tshela a sena ditokelo tsa ho tshela moedi, a tseba hantle ntho a etsang a se yona, a tseba ntho hore tshwantse ke lo feta mane ke fete mona a tshele a khona no man. Ai man, ai khona ai na go ntho tso ka di dra fela o di latlela kwana man. No man, re tsa ntho re batho ba baholo man, re tsa motho a bona ntho e etsang a se yona man. O a bona ntho e etsang re ena se yona man. Overtake barrier lining mmuso o teng mo, mang o teng mo, ho tla mo go o kganna taxi o tauwe, o kganna taxi o tsubile dithethefatsi. Ntho e tsebang hore wa tlameha ho etsa wa etsa. Nruti maine dumela ntate. Ntate Motau. Dumela ntate wa ka, kgotso Mofokeng. Ntate Motau. Ha ke tsebe ke reng ntate wa ka, gore ha ke tsebe ke reng hore ha ke tsebe hore na ke tlalla ka maina ha o etsa tje motho ya tsamaolong ka Bibele he tjena he la he motho sa nkile Bibele he motho ke ano sa qadile kereke ba babedi fela kerekeng eno motho ke ano ha tsebe le o sesa ke ano mathilo ile le batho nokeng no ka e kana maina e telele le ho feta le go mpheta metsi a teng a re mburu motho a re o kenya motho ka moo metsi ebile e se menonyana fela e fete tlho ke re tswi ha tshwantse a ile le ena ao Jesu wa modimo akman Ntate Motau. hai Mofokeng ke suile hai ha kutlwa e kare o kwala studio hai o eme ka maoto ba taba ena ke tlhoba boroko momamedi nnete ke hore ha re ka ra dumela hore re tshwanetse re lokise rona pele ya man maine man jwale re lokisitse rona pele Ntate Motaung re ke re emise hanyane fela ore re ka tletleba kapa ra blame batho ba bang re ke re itukise pele a re ke re itukise pele Ntate Motaung ntho e mpe wa e tseba e mpe ao maine ntho e ntle wa e tseba e ntle amen potso ke hore o iphapanyetsa eng why hobaneng o etsa se fosahetseng o re se nepahetse hobane Ntate Motaung e qala ho rona ha rona re ka ra itukisa pele re lokile pele eba re ba bo emong bo Ntate Motaung re ka ra kgona le ho thusa ba bang empa kgetho yeo rona momamedi e mong le e mong wa rona le nna le Ntate Motaung re na le kgetho ye mong le mong o na le kgetho empa e tshwanetse be kgetho e nepahetse Ntate Motaung ke a tseba santsane ke le mona ho na le mme yeo ke kopang re ke re mo botse
potso ke ena mosadi mme ha o no phela hantle phela ka hara manobonobo jwale ka jeno le ho etsahetse jwang hai ka ha o sa le yo mona mo ro tseba momamedi o tla nkutla hore na re ya ho kae o ska ba nahana mohlomong ke mona ke lentswe la modimo mmena re tlo mmotsa o no dutse hantle sena ntho e hlokang empa jwale re kopana le wena o sole hole mmena ntate Motaung bitso la hae ke Efa re na le kgetho momamedi ke kopa re ke re tsamaye le wena kgetho ke ena ntate Motaung mmena o na dutse hantle tshimong ya Edene ha monate a dutse a tshitse a relaxitse ntshwarele ke adimile mantswe a Mzansi a dutse a ntate Motaung ke re a ja monakaladi wa kebolelwa wa bona kgetho ya hae na e entseng kgetho tse ding di bohloko moruti maina ema hantle mona kgetho tse ding di bohloko ka hore di etelletse di amele malapa a rona amen di amele bana ba rona amen re sulafallwe ke kgetho e le nngwe e o e entseng ka nako eo ntate Motaung ya leqhepeng la borobedi re qala hona moo momamedi bophelo bo ka ba hantle Afrika Borwa e ka ba hantle Lesotho le ka ba hantle ke re lefatshe lohle le ka ba hantle ha nna le wena re ka ranka boikarabello ba diketso tsa rona o ska ba re ke entse hona ha o mpona ke le tjena ke hobane pelo ya ka ne le bohloko ne ke re ke itebatsa mathata empa ning jwale o so kene ka hara dintho ntate Motaung a ke re shebe mmeno momamedi re ya bukeng ya Genesi kgaolo a ke re qale ho ya bobedi re qale kgaolong ya bobedi Mofokeng eke a ke re qale temaneng ya 16 re ye temaneng ya 16 re ke shebe hantle Jehova modimo a laela motho a re ha ile difate tsohle tsa tshimo o tla dija temana ya 17 empa ha ile sefate sa o tseba botle le bobe o seke wa seja hobane motla o sejang o tla shwa ntate Motaung modimo o bolella motho o re ho yena wa di bona difate tsena tse mona ka o fela o ka dija ka tsela yo sa hlokeng ka yona yes o ka dija ile breakfast ba ha wa dija ile dijo tsa thapama kapa tsa mantsibuya empa sefate se se yes ska ba wa seja mohlang o sejang o tla shwa mohlang o sejang o tla ntate Motaung modimo a ka ta o bolella motho momamedi re tsamaya le wena temana ya 18 e ba sere ya ba Jehova modimo o re yaba Jehova modimo o re ha ho molemo o ba motho a dule a nnotsi ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena ntate Motaung modimo o re ha o hantle ra da madula le mo e re ke mo etsetse molekane e re ke mo etsetse motho ya tla re ha hlaha mona a tshole re ai modimo mona o no sa bope o no designer motho ya tshwanang le yena motho ya tshwanang le yena ntate Motaung ha rena ho ya temaneng tse ding momamedi wa tseba modimo a robatsa Adama Bibele a robala boroko bo boholo modimo a ntsha lehopo ha ka tao lentsha jwale a dula fatshe a fashion hantle modimo jwale a khatha lukisa modimo a roka bopa etsa motho ya bitswang Efa a ketila moisao Adama re temaneng ya 23 temana Adama are jwale enwa ke lesapo la masapo aka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna ntate Motaung ha mmona Adama are hai lena ke lesapo la masapo aka amen ese mohlomong ona la utlwa mbongeni ngema ha
Hari thambo lam le Kentucky. Awuthini manje wena man? Uthini masonto kanjalo manje? Stop sam samala. Awusuka man, uthini? Ntate Motaung ha mmona ke dumela Bibele ha ya re o tsetsa maikutlo e re boleletse polelo empa ha mmona re ha ikona. Hai. Modimo mona untshitse ntwe ke batla. Engine, a re jwale mona o mphile engine ya bophelo. A re mona jwale ha wa betsa ka V8 ebile ke double diff. Hey wena. Modimo mona jwale he o nketseditse letsatsi se letsatsi modimo selemo modimo se selemo bophelo kaofela. A re yenwa ke lesapo la masapo wa ka ntate Motaung hopola re ntse re le kgethong ntse re le boikarabello ntse re le tabeng ya hore nna le momamedi re tshwanetse re etse bophelo ba rona bo be hantle ka hore re nke boikarabello ba diketso tsa rona mme re tlohe dintho tse seng tsona re se re le kgaolong ya boraro temana ya pele re ke bale moruti maine Noha e ne e feta ka bohlale diphoofolo tsohle tsa naha tseo Jehova Modimo a di entseng. Ntate Motaung mme ya re ho mosadi yo a e fela Modimo o itse le seke la ja difate tsohle tsa tshimo na. Ntate Motaung ya be kena Noa momamedi wa itseba palena wa itseba temana ena. Hallelujah. Ke na le bothata temaneng ya pele. Bothata ba o ke na le bona ke bona lentswe la re le tsebang tshimong ya Edeni ka ntle ho lentswe la Efa ke lentswe la Adama. Jwale ntate Motaung haeba hona le lentswe le re le tsebang e le lentswe la motho potso ke ena Efa ha Noa e bua o e utlwa jwang o e utlwile jwang ha re buile a e utlwa a etsa jwang maine Ntate Motaung Noa e bua le yena ha ona mokutlo moruti maine ke kopa wata mene ka mona ha hweletse Noa ha e bua le yena ha bolelle Adama Noa ha e bua le yena taba ya pele ke yana diphiri di ka ba kotsi tsa lematsa bophelo ba hao ha ke utlwe mo a reng Adama tlo utlwa mohlolo Adama hona le Noa ya tsebang ho o thotse diphiri di kotsi malapa le metsi ke diphiri malapa senyeile ke diphiri maphelo a rona le metsi ke diphiri maphelo a rona a sohlamana ke diphiri mesebetsi ya fela ke diphiri setswalle se ya fela ke diphiri Ntate Motaung Efa temaneng ya pele ho na le ntho mmakatsa mosadi enwa o tseba lentswe la monna hae empa sa mamelana le dinoa mosadi yo ya dutse manobonobong a jang difate kaofela sa tseba mamela Noa mosadi eno yeo Adama itseng ke lesapo la masapo aka sa tseba mamela Noa Ntate Motaung a ke tsebe nano le na ka re leng ka mothinya o mo na lentswe le ke le tsebang ke lentswe la Adama Adama ke ena ile na bua re Modimo eno ke nama ya ka jwale o mamela Noa jwang. Hallelujah. O tholetse Noa e bua le wena Noa ye ha ntse yo texta o ntso thotse Noa yena ha ntse romela di-emoji o ntso thotse o na le lentswe le leo le tsebang ka ntle ho lentswe la Adama. Ntate Motaung ha re nke taba ena hobane ha re bui ka taba ya lenyalo ka jeno ha re a kena mo re keneng re bua ka bophelo ka kakaretso ho na le lentswe le buileng le ena empa o sa mamela mantswe a mangwe. Ntate Motaung ke kopa o bule mehala hona jwale tla utlwa tla ba le ntate ya llang reng ka jeno sa mamela metswalle ka jeno lena melao se le metswalle ya hae bophelo ke metswalle ya hae dintho di etsahala mona re competition e moruti maine. Ntate Motaung mme yena wa mpolella hore bo manyeo ba etsa e se le bona bophelo ba rona o na le ngwana o na jwale o re tletse matsoho ha sa mamela sona le lentswe le betere la Noa le wa le tsebang
sona le lentswe le mo bolella gore na life keng a kere ke a dima mantswe ya bona ntate Motaung. Hallelujah. Tshimonya Eden meno efa lentswe la le tsebang ntate Motaung ha o ka wa bula system ya hao moruti maine tlokwana Okay. ho amohela mantswe ya batho kaofela Yes. ha hona mo bophelo ba hao bo yang teng boemang a ile nngwe hobane o dumelletse hore o etena kwetelele o utlwa hore na bo mang ho etsahala o na le toro ya hao le wena yo tshwanetseng we sale morao ntate Motaung hopola momamedi hopola re nka boikarabelo jana no a ke ena e se mmutsitse modimo o itseng ho wena man efa o itse le skela ja difate tsohle tsa tsimuna ntate Motaung puisano ya qala Adama o ntsa a kwaletswe ka ntle ha jwetswe o thotse tu gele ha bui no ese wena hela modimo tsele skela ja difate tse a o se a raba o sare ashi re ka ja ditholwana tsa difate tsa tsimo impa ha le ditholwana tsa sefate se hara tsimo modimo o itse ntate Motaung wa bona wa tseba o sio Wa tseba. wa tseba Wa hantle ema mo maine re mabenkele. Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Wa tseba ha o etsa ntho eo. Lo wena o ibonang hantle hore ntho ena tse yona. O tseba hantle. ntate Motaung o tseba hantle o re ha o etsa jalo o etsa phoso o tseba hantle hore yena e tshweu yena e fuberu kapa e peresa o tseba hantle Bona mosadi. tseba hantle Bona mosadi no bona hlo ya Noa e jwang. Bona ntate mahlo. Motaung butle se ka bo swatolo ka noa Bona jwang mahlo a Noa a jwang. ha ntate Motaung Bona molomo wa yona o jwang. magagelo ntsa bua leo Bona lelimi la yona. Bona lelimi la yona. a bo ntate Motaung Ye empa khore Yo! o bua le lentswe le wa sa empa wa lutlwa a sa le tsebe o a lutlwa le mo botsang wa tseba le mo botsang maine bona ai ntate Motaung no ka na toloka noa e sentjena o re mahlo a yona a etsa jwang? ai mahlo o re molomo wa no o jwang bona mosadi enwa ha tshabe hloho ya Noa hey ntate Motaung di mosadi ha tshabe hloho ya ha tshabe mahlo a yona ha tshabe Ntate le Motaung. la yona le otileng empa ka pele ka mona lena le sephadi ha ai magulong Tswela pele. ntate Motaung Tswela pele. ha re eketse lebelo ba Ka- re tshwanetse qetellong re qete taba ena go blame ya auciefa le dintho kaofela tsa bophelo ba rona re tseba man ntate Motaung jwale puisano se qadile temana bone Noa ya fetola mosadi ya re ha ile ho shwa le keke la shwa utlwa Noa ha ile ho shwa le keke la shwa jwale ntate Motaung ai ke mana le boikarabello mo ke ma re blame Noa momamedi o tla re moruti re ke ya tamele ka leihlo la moya ya tamele ka leihlo la botho hantle ha re ska be se re moya fatsa ka re spiritualize dintho no a o se no tseba ntho a etsa yeah ne ke tlo e hana motho ana ka ra spiritualize ne ke tlo re Ah. no it's not ka o tlosa moyeng No. ntate Motaung a o se fa o tseba hantle momamedi re nka boikarabello ba bophelo ba rona re tlohella ho blame mang kapa mang o tlo utlwa mo ke tlo tla ke mo hlaisa hantle ntate Motaung jone wa mmolella hore modimo o itse re ska ba raja no ha o ke wa shwa gele ha o ka wa ja o ke wa shwa temana botshelela re mosadi itse ha bona o bane sefate se monate o jewa se khahlisa mahlo mme se la ka tseya ke o hlalefisa a nka ditholwana tsa sona dija
ha qeta gele Bibele a neya monna wa hae ha yena o qala pele o ya ja ha qeta o tla ho Adama ntate Motaung o ne ha Adama ro yena Adama ntwena ke ilikile ntwena ya tsamaya ai Adama amosheba mo isaudima mo isafatse ai pelo ya hloleha moruti maine ya are ai tlisapano ngwana ka o sojile wena o mempusang o government ya ka tlisapano kije amonaja re tla ibua tsatsi le leng bona ada empa maina o khore ntwena o ibuang ka jeno Adama wa tseba re sefate seo le yena ha se a tla o tseba hantle ha re mosadi enwa yey Wetsa o etsang ntate Motaung ha re ya ka yona o tsamaya leqhubu le letle ntate Adama ha ntse le hona nano la makgulong radio ntse le lesedi o ka ta bua ntho e kgolo o re Adama wa tseba o hantle wa tseba ho jwetsuwe yena mane temaneng ya 16 di Adama stowed o anka wa ja ash motho hlotse ha ba tata ho ja ntate Motaung ai ke mo mathata tloang teng yena modimo ha mmotsa rona o kae re ke ipatile bana ke lefela o mo tsebela mamedi ke kopa re mpere leke ho eketsa lebelo la rona mathamaile o sa go modimo bona temana 12 modimo ka temana nya 11 ore ke ma o tsebisitse go bana o fela na ha wa ka wa ja sefate se o go laitseng ka ro se ke wa sejana temana 12 ke ha ntate Motaung Adama re utlwang Adama Adama adi mana Adama ka ikarabella mosadi o neileng yena hore a dule le nna ke yena mphileng tsa sefate kadija a blame modimo a khutsetsa o modimo ntate Motaung ha tshwanetsang ke boikarabello modimo mo neile molao a khutsetsa ho modimo mo neile bohlale a khutsetsa ho modimo Adama o keke wa ibusetsa modimo a blame modimo Adama o no tseba hantle wena o ne wa molao Adama constitution e matsonga hao o no tshwanetse biye o ile wa ema jalo ka hloho ya ntlo re ha etsuwe jalo nna ke le teng yaba o ya ho modimo o rapella for ntate o forces a jadeng ha ke tilo batla o blame modimo sheba temana etelang ntate Motaung mono temana ya 13 moruti maine Jehova modimo a bolella mosadi a re na king eo o yentse mosadi a re utlwa mosadi o re Noa intetsitse me ke jile ntate Motaung efa le ha a fositse dipokoto kgetlo lena o nka boikarabello ba ketso tsa ha o nka boikarabello o khoro o re ho modimo Noha ke mo ratela ntho eo a nka boikarabelo jwale ntate Motaung ha expose Noa intetsitse ha re Noa intetsitse mpa ha pepese bofokodi ba keta pele ya Adama ha bolelle modimo re Adama o na le siyo o kwaela Adama mme yenwa ntate Motaung ke re efa o nka boikarabelo Noa intetsitse ebile ha jwetse modimo ro file Adama ke go ba shebe temana ena na mme yenwa ha nka boikarabelo ho etsahala eng sedika dikwensa ha re Noa intetsitse empa ha disclose ntate Motaung re ebile ke file Adama ha bui o Noa intetsitse ke jile modimo shapanna ntate ke nna jile wa tseba ntate Motaung re ka thusahala ha re ka nka boikarabelo mo mamedi ke kopa ntshwarele nako ha eme mona ke tshwanetse ke bue hore ha o ka nka boikarabelo bophelo ba hao bo ala fetoha ho na le monna e mong ya tlotsitswe makgetlo a mararo Bibeleng ya ile nga phamisetswa troneng ya borena a busa Israel a busa le Juda
Tate Motau monna ena bitso la hae ke Dafita ke tsebe na hona le mo re tshwanetseng reporte teng ke tsebe o phama Tate Motau. Re tlameile o pota moruti Maine metsotsong e 20 ka mora hora ya 10. Re tlameile o pota momamedi ke a kgola o dutse le rona o tsama le rona o ka kgola o ntso o setse moruti Maine morao hantle hantsa tla a thewa le yona o na le mo a tla fihla teng bale di khomane di phatlowe bale tla ha phatlola di khomane o tla utlwa taba ina. Re ya metsotsong e 20 ka mora hora Ntate Motau. Re tla mabenkeleng Mofokeng e motle wena ngwana chief tla re ha re khutla fela mabenkeleng jwale re kakate ho fihlela mane metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Hai he re tlaitse blame mang o blame Maine o ta blame so blame Maine ka boikarabelo momamedi ke kopa o utlwisise nano lena re hona le dintho tse ngata tse etsahalang bophelong ba rona empa re tshwanetse re nke boikarabelo ba diketso tsa rona re ska ba ra di maneha kapa ho di phara bakeng hodima batswadi ba rona hodima mang hodima maemo tshwanetse re nke boikarabelo ha ona le mo ke ile ka hata hampe ke re ya ke entse flop empa o tloa mona ha ke phele ka flop ke tshwanetse ke re ke jele phoso mona empa o tloa mona ha ke na ja phoso hape Ntate Motau morene ke buang ka yena ke monna yo ke tsebang hore ka nnete ka nako tsohle pelo ya hae e ne ithatetse thatong ya Modimo empa a hata hampe tsatsi le leng a tsamaya hodima lebota kapa lerato la ntlo ya hae momamedi wa itseba pale eo ha qeta ho fapoha dula fatshe o nka toshe ya bophelo o bonesa hohle mo o nang le lefifi mo a fitileng teng Maine hantsa a bonesa oh yes fumana hore o entse phoso ai ma wa sheba ka toshe ya hae a bon Ntate Motau a lekola bophelo ba hae ai Maine toshe ya hae lebile nqeng ya mabitla hona le lebitla le emisitsweng hona le sefika o ngotse hore ya mohete Maine o re Modimo ke entse phoso yes sheba le mating mo monna ya bitswa Moria mana robetse teng bosiu kakata mona a itseng ke ka kena ka tlong e le sehla sa ntwa tsama Maine sheba mo ka toshe Ntate Motau hona le dirumu kapa diphapusi tse nang le lefifi re soka ba re nka toshe re ya o tswana momamedi re ya o phephetsa re ya o kholotsa ka jeno hona le phapusi tse lefifi nka toshe ka jeno a kono bonesa ma o yentseng phoso hore ke hatile hampe Ntate Motau monna ena o ne batla le ho haela Modimo tempele bona phoso na ya mohanela Modimo a re matsoho ha wa tletse madi Dafita o dula fatshe o nka lesiba la hae o a ngola Ntate Motau Maine ko bolella nnete jalo ka mohlanka wa Modimo Mofokeng ha o tla bona boholo re le maemong a itseng Mofokeng re hana o nka boikarabello ba diketso sa rona momamedi ha o a lo uwa ha o a tshelwa gate ha o a jeswa o stoutu man ntho e le nngwe fela o hana o nka boikarabelo ba ntho eo e etsa ha o a ja scafting o na scafting seo se o tseba hantle Javiet o tseba hantle pelong ya hao Javiet and Joe Hart tshwanetse o nke boikarabello ya sai o bua hore mona ke entse phoso Ntate Motau ke ena Dafita ke kopa re mo shebe o sa potile o tswa mabitleng o tswa ntlong ya Moria mohete o qeta o bone satrone ya hae Ntate Motau o bone se matsoho a hae a kgenathetse madi aba sa re ho nna moruti Maine bua Maine. Bolella Ntate Motau nga mathele leqhepeng la 486
da feta o reng 486. o re ntate Motaung a eo 486 Hey, sa le pesalemeng ya 50 ke a nang le motso o le mong 408. ka ba nagana o engotse fela setlhogo se re thapelo ya boikokobetso Yes, le ya go ikopela mogao yes. pesaleme ya 51 e re oho modimo Nkauhele ka lereko la hao ka mehauhelo e megolo ya hao o hlakole ditlolo tsa ka. Ntlhatso bo ntlhatsisise. Bokoko ba ka o mphekole sebe sa ka. ntate Motaung Bane ke tseba ditlolo tsa ka sebe sa ka se pela ka ka mehla. ke sitetse wena Sitetse wena o notsi ke entse o leng hobe mahlong a hao. ntate Motaung Ke mo ho loka ha hao ho tla bonahala ha o bua le Ntate tlhoko ya Motaung. hao ha o ahlola. ntate Motaung di a feta wa ngola gore modimo ga ke batle gore ke blame batho sheba Ya. ga ke batle o blame Ah, dithopola tse ke ileng ka di bona ke tsamaya leratong o tsamaya lerakong o shebane le dithopola ha batho ba bomme ba itukisa ba itola hantle o tsamaya ha bona thopola tsena ya mokwala hipi tafita mo reng mahlo ntate Motaung o reng empa bo ga tshwanna modimo hlwekisa nna ntlhatswe ntate ke entse flopo hlwekisa nna yes ntate ke kopa o tlohelle eng kapa eng mang kapa mang lokisa nna modimo lokisa nna ha o bona bophelo ba ka bo le tjena modimo wa ka lokisa nna o re ntlhatswe modimo ntlhatswe nsokudisisa ah my Tate Motaung ha blame mang kapa mang wa tseba re ka thusahala o seno O re ha re ka ra etsa ka mo Dafita e entseng ka teng monna ena wa modimo re modimo hlatswana ya o re modimo ke sitetse wena ke entse ho leng hobe mahlong a hao ke temana ya bone o re mphekole modimo ke a kula mphekole o re mphekole ke a kula ke ke ka tsamaya modimo wa ka letswalo la ka le fedile mphekole ntate Motaung Dafita o seng hona ke role model ya ka o hlapela modimo hore modimo ke baizitse no ntate ke entse phoso ntate Motaung nna le momamedi lenaneo la makgolo le re ka ya ho modimo ra re ntate re entse phoso ne ke tlile sekolong batswadi ba kopantse tjhelete le lekgotla le fanang ka tjhelete le sokodisa ntate ke wetse di-drugs ke entse phoso modimo itse ke tshwanetse gore ke dule setulong phaposing ya ba ke kakalletse bethe modimo ke entse phoso ntate ngwane ke kgutlang ka ena ntate ke a tseba gore ne ke tshwanetse ke kgutlele lengwalo e seng lengwana ke entse phoso ntate Motaung ha re ka ranka boikarabello Dafita o nka boikarabello gore modimo hlatswanna ha ke le gore foke hodima ka ka isopha ke tle ke phekole gore o ntlhatswe ke tle ke fetise lehlwa ka bosweu ntate Motaung ho nka momamedi ya reng ke nna phoso ya ntate Motaung ke shebile nako e re ke re bua le momamedi ya seng a re nna ke ile ka bona molemo ke mpe ke nwe jwala o bane mathata a mangata nka boikarabello ya ka boikarabello Billy Ocean hana le teng o na tla bua mantswe yana when the going gets tough the tough gets going ha ona ro tla kwela maemong a nka boikarabello ke a tseba tšhelete ha eyo empa ha re ne sebaka sa o etsa ho hobe nka boikarabello yena ka maoto e etsa ho tshwanetseng o etse ho nepahetseng ntate ka lebitso la morena Jesu ha o modimo wa ka o ka re hlaisa hore ka jeno lena re tle maipolelo modimo wa ka re entse ho leng hobe mahlong a hao amen ro sitetse modimo wa rona amen
apo re hlatso re hlakodisise re fe pelo ya hao re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a lebohang ntate amen yo maine hai ntate Motau ke a leboha ngwana mme a re fe modimo sebaka ntate Motau a etse mosebetsi ke a leboha ngwana mme ntate Motau o file momamedi ra ka ba le Psalm 51 yo a utlwe Tafita ha re ntlhatswe o be o ntlhatswisise bokgopo ba ka o mphekole sebe sa ka hobane ke tseba ditlolo tsa ka e sentsa e montsaka o re ke tseba ditlolo tsa ka ntate Motau sebe sa ka se phela ka ka mehla sa hae sentsa e mo a blame motho o blame yena ke tseba hore ke kene koloing ena ke tauwe ka bolaya batho modimo ke bua nnete ke flopo ya ka e ke kene koloing mona ke tauwe ka bolaya batho modimo a ke batlo blame hore motho a itseng ho etsaetseng ke nna maine o qetile amen ntate Motau hai tshesa manfukeng wa ka momamedi ke fella hona mona nna le rona ka nna ithekela lona la makgulong a matala